Setelah mengonsumsi sari minyak buah merah, saya merasa bahwa nyeri pada bagian payudara mulai berkurang dan batuk yang hampir setahun saya rasakan sudah menghilang. Saya mengonsumsi sari minyak buah merah ini kurang lebih 3 minggu dalam bentuk cair. Saya juga tidak mengonsumsi obat lain selain sari minyak buah merah. Terima kasih.